Oke, selamat pagi kawan-kawan Sangalla TV di mana pun Anda berada. Sekarang Opit lagi berada di Palipu. Kita menghadiri upacara adat pemakaman Ambe' almarhum Yakobus Dama. Nah, ini tangkian suru'ta, dan ma'rupa kulian bai, dipatarru' tama tana dipatadang lalu solangan. Ditolepa dipatarru' tama tarampak. Ini jenazahnya Pak Yakobus Dama sementara ada di atas tempat khusus yang namanya Pentuanginan. Ya. Ini Pak Yakobus adalah seorang pensiunan. Pensiunan polisi, ya. Oke, berarti warung to Dangka tutup. Sejumat buka, iya. Ada ji pegawainya warung to Dangka. Ici Sanusi, oke, Wanis. Harus Simanjuntak. Bang Ucok. Nah, iya. Rombongan segera akan masuk. Ini babinya. Oh. Assalamualaikum, katinde. Weh, bintang. Weh, bagaimana, Om John? Weh, semakin katinde, Om Bosku. Ah, iya, matuami ki le. Aku terima pita telepon dulu, ya. Iya. Halo. Halo, Wendy, Tante. Ya. Iya, iya, mangko kadina ku jam-jam 12 malam mati kan. Ya. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Aku ambil ke, iya. Oh. Iya, iya. Ya, lagi lumayan dulu mati, sampai di Papalipu te. Iya, oke. Iya, iya. Susimo ka'tuan dikente' mammaran mata. Digente' tossoan adang panta darang to dipotau bunga'. Ka'nanturan to dolota. Anta silando lalanni, anta silangka pa'taunanni, makamban situndan to mamma'. Manimba siruyang kaboro' lako ba'bana lembang pentutuanna koli-koli rara'. Moiraka duka anna allo sarra' ia to da'ate totemo kulla' sipanga-panga. Buda to sara' dio lu ba'bana lembang makamban ia pempatuan dio lu pentutuanna koli-koli rara'. Apa inde alukna pote dibolong sangka' to ma'bilan te dirambe, tang diissan la untumpu sambu'i dio batang dikalemi, tang miissan la ussuale luanganni dio tondon to batangmi. Ammi urung duka pantan sikutana dio lu ba'bana lembang ra'dan sikuan dio lu pentutuanna koli-koli rara'. Randuk umpokada kake'deran kumombong sangtiangkaran. Umpemanukki inde salunna bating, umpengkara'pai inde kalo' lambananna mario. Ke kitiro-tiroi lako tungka kipada'pai mata. Makamban ba'bana lembang manda' sidundan pemamma' manimpa ia pentutuanna koli-koli rara' ra'dan siruyang to matindo. Situndan to mamma' to diong pantaranakna padang dipopatang lontok lili'na padang dipobasse kakanna tallu lembangna padang di Ma'kale tungka sanganna. Makamban ia duka sikutana manimpa sikuan pantaranakna padang di Papua. Lili'na padang di Irian Jaya to dio padang malompo masapi ma'kampipi bai tora. Padang untambuku bulaan tasak umbari ba'teng nane' tangkarauan ditimba bontong ponno disioko nenne' lempan. Paka-paraka duka makamban sikutana padang di Borong Tallu daenan samba' batu patoko. To diongo padangna Batara Guru daenanna Saweri Gading, ia padangna nai bendan merrassa tedong to dipodatu muane to allo angina, tonna angin dio mai tonna mara' tipaturan-turan, anna bendan merrassa tedong andi' jemma ilan padang di Luwu digente' bambana wara' to kulla' pura dipelendu'. Tibuaka tengko duka dipopalisunna te Sulawesi, dipopa'una'na te Pulau Celebes. To dio lili'na Sulawesi tengngana Luayak, tikurandanna padang di Palu. Paka-paraka duka to dio mai padang di Kalimantan lili'na padang di Borneo. Padang rongko' kamu tondokmi kalebu batu lapparan naissan to toyang tondok napelele to mambela. Nataranaka ia duka kada turu' bisara misa' bunganna ilan lili'na Nusantara na Luayak Republik Indonesia. Kumua ia duka to tondokmi, ia duka to lembangmi. Dipilei langsa' ditonno' bua matasak la dinei umberu susuk papama'na Nusantara. IKN tungka sanganna ilan lili'na padang di Kalimantan. Angki tibaliki duka dio mai. Angki lambi'i te dio kapadang kalambunan allo kabotoan masiang. Padang diampu lembangi daenan ma'dika matasak to umpentionganni papama'na kadatuan matampu'. Padang di Rembon tungka sanganna. Paka-paraka duka tang dipasalian rinding tang dipaleko'na manangnga banua. Angga pantaranakna te tangngana tondok pas pangloloanna te ma'lupu ditarik. Te tiumba palisunna te padang dipalipu. Inde padang dipoulu gayangna padang di Mengkendek dipotondon garobokna padang di Basse Adinna. Belanna inang susi motoda kada disedan sarong bisara dipoke tampane baka. Ia tontong mitiro sule manda' misaile tu ara' ke denni sa'lindo susinna, sitende siliona susi diong te allo totemo, inde kulla' dipemarassa. Ammi diongo duka sitiro lindo angga anakna kianakan te dao gayang tapogayang. Makalima bongsu nakondo tarapang te dao sarapang taposarapang. Paka-paraka angga sulu' le'to garra'na makalima polo kaindi'na angga to merrabu tallang digente' mana' sariunna. Diongomo umpopa'indo' sorongan sepu angganna te damai tadaon sappa. Digente' sondana mali' lako batang dikaleta, sorong nakaboro' dio tondon to batangta, diongki' sipakatana ba'teng, sipara'da-ra'da. Apa disanna te? Jadi ini? Palipu. Palipu apa sakanna? Batu Koko. Palipu, Batu Koko. Oh, Batu Koko, Palipu. Palipu Batu Koko. Tanya Koko. Koko. Oh, iya, nabi de Papua Tengah, menyapa, Bos. Oke, baik, terima kasih. Pak Rudi Tonapa dari Nabire. Oh, ini Batu Koko ini. Oke, bye. Dari sini Pusat TV itu keluarga. Oke. Malam Pito. Oke, baik. Sebelahnya ini Daniong ini, oke, kampungnya pale batu Daniong. Tete Daniong toh? Ya. Oh iya, iya, pokoknya Daniong. Oh. Sebelahnya. Anak kampungku tuh ya pokoknya sana Daniong. Oke. Oke, Mbe, pertama, Mbe. Iya, iya. Mantap. Oke, guys, tolong beli rokok dulu. Ini kurang-kurang merah. Marto kopi sini, ibu-ibu, ya. Yo, mai ki'. Ada kopi tamangiru, ya? Ini kopi tamangiru. Mantap. Ini urusan ni kopi, ya, nah. Urusan ni kopi. Oke, Reni Naila. Oke, salam dari Yoko. Yahukimo, Papua Pegunungan Nopit. Salam sama Nenek Nopi yang abadong pakai baju hitam. Oke, nanti kusampaikan. Sementara lihat live-nya ini, Bos. Oke, mantap, ya. Ini Kandora ini. Cantik-cantik duka pole te. PKK ini lu beli pole. Weh. Mantap. Weh. Weh. Sipadi duka PKK Merinding le. Ya, cantik dah PKK Balipu. Bandara cantik PKK Merinding nang Balipu. Weh. Si Magarat PKK Balipu le. Weh. Oke, baik ya. Sipadi PKK Merinding te. Dia PKK gadis, PKK ya. Gadis nasang, gadis ke PKK. Apa ya, PKK, kata apa ya? Tapi dia ke janda, nah. Oh, dia ke janda. Iya. Ah, ini ke janda. Oke. Janda. Janda apa namanya? Janda kaya, janda. Yang penting pirang. Janda pirang. Biar cantik, yang penting pirang. Oke, baik. Biar tidak cantik, yang penting pirang. Tunggu, ya. Ku transfer nanti. Ya, oke. Oke. Oke, salama' sama Mama Inal. Kembali sama Mama Inal toh. Mama Inal. Ah, teman dong sama Mama Inal te, ambutan te Mince. Baru Mama Inal toh. Salama' de Mince, baru Mama Inal. Oh, ini Mama Inal le. Mince Sarrang. Oke, tabe' kulen bukan. Lo perempuan ni salamana lako Nene' Inal te ma'warung lan Nene' Robi rakai tabe'. Oh. Nene' Nopi ma'warung. Oke, keluarga di Karat-karat lagu kata ampura Nene'. Cantik cucunya Nene'. Oke. Mantap. Ya, tabe'. Oke, bagaimana kareba, Pak Lembang? Kabar baik. Oke, kita lagi di mana ini, Pak Bilal? Lagi di Tongkon di Palipu, Batu Koko, Buntu Kandora. Bagaimana keadaan Buntu Kandora? Tidak ada ji longsor-longsor toh? Ah, Kandora aman. Aman, ya, aman. Syukur Palipu aman-aman dari bencana. Kita tetap berdoa, masyarakat tetap sehat. Oke, iya. Nah, itu kenapa ditutup itu jalan di klub itu? Longsor, Pak. Oh, longsor. Ya, longsor. Sudah tidak bisa dilewati. Oh, sebelum apa? Perempatan, apa, pertigaan ke Merinding atau? Ya, betul. Ada longsor di situ yang mungkin akan memakan biaya besar. Besar. Oh, jadi lama juga tidak akan bisa dilewati, ya? Lama, lama. Oh, jadi kalau kita ke Merinding harus lewat Sangalla dulu. Lewat Kilo 6 masuk di ujung Kandora. Oh, baru masuk di sini lagi, ya? Ya, masuk di sini, ya. Ya, ada pertigaan. Masuk dari Kilo 6. Oke, terima kasih sama Oke, makasih. Selamat siang. Selalu setia sama rakyatnya. Oke, baik. Kita akan selfie dulu, Pak Tino. Oke. Halo, Pak Tino. Bagaimana kareba ini? Minum kopi. Oke, wah, luar biasa ini bosku ini. Ombe, wah. Ya. Nah. Kita lagi berada di Palipu ini, guys. Balik poin atau kurang dite? Nomor 20 ite. Atau balik sana. Balik nomor 20 ite. Atau sangku te. Ternyata dah. Jadi betul dah. Iyo. Dari telur tu mana? Lo Telur, ya. Ya, kayak pribadi ko. Iyo. Halo, Tante. Oke, Nenek Wila, salam sama Mama Inal. Oh ya. Nanti Mina baca sendiri lah. Barung-barung datu. Nanai nakkan katongkonan angganna te mai to napoberekan bola. Halo, Be. Oke. Oke. Nah, weh, ini tuh, oke. Pasti tuh kamu seru tuh ini. Oke, keluarga Sangalla. Apa mangkiri kata lagi pokada lagi tule-tuleranni. Ilan te talunna bating kalolang bananna Mario, buda to datang di lambi na dikki te mai tang dikaratuinna. Tang lambi te mani te mai te nama mina to mera putallang tang na biring ki mani na te mabalina te mai tang putallang. Maka pada kake nama oke apa urusan kake nangka umba ke umba na tang mau pi mate kita mera putallang tang palambi mani kan te mai tang putallang lau mau no video isungan siellenna. Dari Kelapa Columbus. Ada, ada, ada. Kasih warung Tonang karena Columbus. Banyak kotana. Iya. Ada Roy, ada Beto. Ada lagi nanti anu itu Pangkalan Bun. Iya. Iya. Keluarga Nenek Yusri Tandung, rampo patumali lako Nenek Rinda. La umpasundun ki katongkonanta tama lantang nomor 10 sae lako 11. Katongkonanna IPB, Ikatan Pemuda Bone, Rembon, Talion, Sarapeang, katongkonanna Nenek Wanto, Sarapeang, katongkonanna Papa Takke, Sarapeang, katongkonanna Papa Rara, Tenggarong, Kalimantan Timur, katongkonanna Papa Stepi, Tenggarong, Kalimantan Timur, katongkonanna keluarga Petrus Tappi, Bontang, mintu'na to rampo mempatumali lako Wanto, betul pa mintu'na to rampo mempatumali lako Wanto. La mentamaki lantang nomor 16 sae lako 12. Katongkonanna keluarga Nek Krisa Surako, katongkonanna keluarga Mama Ronald Tentena, katongkonanna keluarga Bapak Edsel Palu, katongkonanna keluarga Bapak Charles Surako, katongkonanna keluarga Bapak Chris Samarinda, katongkonanna keluarga Ayub Tampang Mantedek, katongkonanna keluarga Yusuf Ramdan Tentena, katongkonanna keluarga Bapak Lisma Tentena, katongkonanna keluarga Arsenio Mandetek, katongkonanna keluarga Nenek Janet Mandetek, katongkonanna keluarga Domingus Londong Lambarese, katongkonanna keluarga Nenek Meldi Paniki, katongkonanna Papa Arnold Lapandan, katongkonanna Papa Angga Mandetek, katongkonanna Mama Putri Mandetek, katongkonanna Papa Rafael Mandetek, katongkonanna Papa Irfan Mandetek, katongkonanna Papa Seli Mandetek, katongkonanna Papa Akselio Mandetek, katongkonanna Papa Office Mandetek, katongkonanna keluarga Papa Krisa Papua, mintu'na to, ditolepa mintu'na to, rampo mempatu mali' lako papa'na Denny, rampo mempatu mali' lako papa'na Denny, la mentamaki lantang nomor 16 sae lako 22. Katongkonanna keluarga almarhum Nenek Anto Tanete, Palipu, rampo mempatu mali' lako nene'na Marques, la mentamaki lantangna sia nene'na Marques. Katongkonanna keluarga Pak Agnes Tanete Palipu, rampo mempatu mali' lako bapa'na Ronald, la mentamaki lantangna bapa'na Ronald. Katongkonanna keluarga Ne Vanessa Nabire, rampo mempatu mali' lako Mama Renzi, la mentamaki lantangna Mama Renzi. Katongkonanna keluarga Pak Fani Mamuju, rampo mempatu mali' lako Ne Marques, la mentamaki lantangna Ne Marques. Katongkonanna keluarga Ne Anto Tanete, katongkonanna Padini Botang, rampo mempatu mali' lako Pak, katongkonanna Padini Botang, rampo mempatu mali' lako Pak Osi, la mentamaki lantangna Pak Osi. Susimo sangarara'ta pa'gantianan bulaanta, pa'kaparakaten pempatuan mali'ta, tama te talunna bating kalo' lampananna mario, tontong bang dila'pa-la'pai ra'dan tiro dan tinting lako batang dikaleta, kumua, ke denpi tang maleso, da panaranni talinga duanta, pa'pakka, nasala' sa'bumo, nasa'bu randan dipuluki, tabe', talinga dua kaleta, kompasikolong. Dikua padang mati katongkonanta, salama' lako batang kaleta, anna tenanna la sisonda tolongkanki, la sisolong tolongki, la ino tama salunna mati, dikua tabe', talinga dua kaleta, sangka dibelo lako todingan, na parakkarangki, toner rapagallang, na Puang mora, tontong pasakiki sola. Oke, baik. Oi, bosku lewe. Gimana di Palipu ini? Sebenarnya saya asli orang Palipu. Nah, di Indian ini, di Batu.